Kalau kalian suka banget bikin minum-minuman hangat atau misalkan lagi pada mau sahur, maunya minum yang hangat-hangat, bisa banget nih aku rekomendasiin AK220 dari Advance. Ini tuh teko listrik yang multifungsi besi aku, jadi bisa mendidihkan air dalam waktu beberapa menit aja. Jadi kamu bisa sambil masak buat sahur. Nah, untuk di bagian atas ini dia tuh sudah ada tombol untuk buka tutupnya. Bagian dalamnya bahannya stainless steel, udah anti bau dan anti karat. Nah, air panas ini bisa bertahan di dalam maksimal dia di 2 jam. Nah, untuk tombol on off-nya dia ada di bagian handle ya, Besti. Nah, untuk kapasitasnya dia itu 2 liter, konsumsi dayanya maksimal dia itu ada di 500 watt aja. Nah, buat kalian yang mau nih nggak usah ragu lagi, langsung aja cek di keranjang di bawah.